АллахӀ Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма ду, шу даларна ла ма лойла, шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехам бе ахь боху, баккъала ахь беш болу хьехамо муъмин нахана пайда бо хьуна боху. Цхьа хьадис ду аьлла, нехан маттехь гӀардаьлла цхьа къамел ду, делахь хьадис дац иза. Оцу къамело хӀун боху хьуна аьлча: «ما عبد الله بشيء أفضل من جبر الخواطر», боху. Ахь нехан дегнаш хьаэцарел доккха Ӏибадат цхьа а дац хьуна боху хӀокху лаьтта букъа тӀехь, ахь АллахӀана дийр долуш. Ай, цул дезий, сийлахь долуш Ӏибадат дац боху нехан дегнаш хьаэцарел. Нехан меттанашкахь хьадис ду аьлла дуьйцуш ду иза, делахь хьадис дац иза. Делахь оцу къамелана дуккха хьадисаш ду и къамел нийса хилар гойтуш вайна пайхамарера даьхкина. Ибн Ӏумарс дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахьа цхьа къонах веара боху Делан Элчанна тӀе. ТӀаккха цо хаьттара боху: «يا رسول الله, – аьлла, – أي الناس أحب إلى الله?» – аьлла. АллахӀана уггар дукха безаш болу нах, уьш муьлш бу алахь шега, элира боху цо. «وأي الأعمال أحب إلى الله؟» АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамал и муьлхарг ю алахь шега, элира боху оцу къонахчо. ТӀаккха Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, элира боху: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Нахаха уггар АллахӀана дукха безаш берш уьш нахана пайдехь берш бу хьуна уьш, элира боху. Амма Ӏамалш хьо йийца воллахьа, Ӏамалшаха уггар еза, сийлахь йолуш йолу Ӏамал иза «سرور يدخله على مسلم، على قلب مسلم», элира боху цо. Бусалба стеган даг чу ахь дуьллуш долу хазахетар дуй, и ду, элира боху цо. Кху къамело вайна гойтуш дерг хӀун ду? Бусалба стаг самукъадаккхар, бусалба стагана ахь дика болх бар уггар еза, сийлахь Ӏамал хилар гойту цо. Абу Дардас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано олуш хезара аьлла шена: «ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟» Ламазел, марханел, сагӀанел дезий, сийлахь долуш долу хӀума дийций шуьга, элира боху Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна. Вайна дуккха дуьйцуш хезна-кх ламаз мел деза ду, марха мел деза ду, сагӀина хӀума ялар мел деза ду дуьйцуш хезна-кх вайна. Делахь хӀокху хьадисехь боху, цул деза дерг, цул сийлахь долуш долу хӀума дийций ша боху Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна. «قال: صلاح ذات البين», нахана юкъахь маслахьат дар, нахана юкъахь барт аш бар, иза ду шуна иза, элира боху. Шина адаман юкъаметтиг цаьршинна юкъахь яла, ӀийгӀана ялахьа, цаьршинна юкъахь ахь барт бара, иза марханел, ламазел, сагӀанел дезий, сийлахь ду хьуна боху. Марха, ламаз кхузахь дерг суннат дерг ду, фарз дерг дац. Умму Кулсумс дийцина-кх, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано олуш хезара шена аьлла: «ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا». Пича боттар, харц дерг дийцар, вайна хаьа иза мел доккха къа ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муъмин стегегара муьлхха къа дожа тарло цуьнгара аьлла, пича боттар доцург. Ай, оццул доккха ду-кх харц дерг дийцар, пича боттар. Делахь кху хьадисехь Делан Элчано боху, ахь харц дерг дуьйцуш, пича буттуш шина адаман юкъахь, цаьршинна юкъаметтиг тоярхьама, цаьршинна юкъахь маслахьат дархьама, цхьаьннега олахь, делахь, и хьенех хьоьх мел дика ойла йолуш ву хаьий хьуна, цо хьоьх лаьцна хӀара-хӀара мел дуккха дика хӀумаш дийцар хаьий хьуна олий, цунна и стагах лаьцна ойла тоярхьама харц дерг дуьйцахь. Йо, вукхунна тӀе а воьдий, и стаг хьо везаш вала волуш ма ву иза. Хьоьца долу гергарло хир даларна чӀогӀа гӀайгӀанехь а ма ву иза бохуша, оцу кепара ахь цаьршинна юкъахь харц дерг дийцарх, цаьршинна юкъахь маслахьат дара, иза хьан пича лоруш бац хьуна, мелхо тӀе хьан цунах хьуна ял язъеш хӀума ду-кх иза. Ай, оцу меттехь хьуна харц дерг дийца магийна хилча, оцу хӀумано вайна хӀун гойту хьуна аьлча, и бусалбачу нахана юкъахь барт беш хьо хилара, баккъала дезий, сийлахь Ӏибадат хилар гойту-кх иза. Египтехь вехаш вара-кх цхьа Ӏелим стаг, Мухьаммад Мутавалли аш-ШаӀрави бохуш, Дала къинхетам бойла цунах. Воккха Ӏелим стаг вара иза, Къуръан тафсир деш. Цхьана лоьро дуьйцу-кх оцу Египтера, цхьана дийнахь оцу ШаӀрави бохуш волу Ӏелам стага шега телефон туьйхира боху. ДегӀехь вон хьал дара шен, шега хьажа йиш хир яцара шен, ша тӀелаца йиш хир яцара сихонца аьлла. Дера хир ю аьлла, ша цуьнга хьан тӀе вола аьлла, и тӀе а кхайкхина, цуьнга хьажа а хьаьжна, хьаьжна ваьллачул тӀаьхьа оцу лоьро дуьйцу, ша хаттар делара боху оцу ШаӀравига. Уггар деза Ӏибадат муьлхарг ду? АллахӀан гергахь, ша герга вуьгур волу уггар дезий сийлахь долу Ӏибадат муьлхарг ду алахь шега, элира боху. ТӀаккха ШаӀравичо элира боху: хьайна хӀун аьлла хета хьуна, муьлхарг ду аьлла хета хьуна уггар АллахӀан гергахь дезий сийлахь Ӏибадат, ахь ала аьлча, ламаз ду-кх, элира боху ша цуьнга. Дац хьуна, элира боху цо. ТӀаккха марха ду-кх, элира ша боху. Иза а дац хьуна, элира боху. Уггар дезий сийлахь Ӏибадат муъмин стеган дог хьастар ду хьуна, элира боху, цунна самукъадаккхар ду хьуна, элира боху. И муха хуьлу, бух бала меха шена ахь дуьйцучун, элира боху ша дукха цецваьлла оцу лоьро, оцу ШаӀрави бохуш волу Ӏелам стеге. ТӀаккха оцу ШаӀравичо дӀадийшира боху цунна Суратул МаӀун: «أرأيت الذي يكذب بالدين». АллахӀ Дала боху: гой хьуна Делан къамел харц деш волу стаг, ай, Делан дин харц деш волу стаг, гой хьуна бохуш долу, и мила ву хаьий хьуна бохуш долу аят дӀадийшира цо боху. «ماذا يفعل», элира боху цо, тӀаккха хӀун до и дин харц дечо? «فذلك الذي يدع اليتيم». И ву иза бобер чегӀош верг, бобер дӀатоьттуш верг, бобера сийсаз деш верг ву иза, элира боху. Ай, бобере дола дар мел деза ду вайна дуьйцуш хеза-кх, Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла-кх Делан Элчано: «أنا وكافل اليتيم كهاتين», аьлла-кх цо, иштта ши пӀелг гайтина. Жима ши пӀелг дӀасабахийтар, аьлла цо, цу юкъахь хийро йоккхуш. Ай, оццул юкъахь меттиг бан йоцуш, кханера къематдийнахь шаьш шиъ юха-юхахь хир ву аьлла, бобере дола дина волу стаг и ша. Оццул деза ду бобере дола дар. «فذلك الذي يدع اليتيم». И ву хьуна иза бобер дӀатоьттуш верг, бобер сийсаз деш верг ву хьуна иза, элира боху. Ай, цунна дог дохош верг ву хьуна иза, элира боху цо. «ولا يحض على طعام المسكين». Ай, мискачу стагана сагӀина хӀума ялар тӀехь сутара воцуш верг ву хьуна иза, элира боху цо. Дуьххьарлера сипата бобер дӀатоьттуш верг ву иза, шолгӀа миска стеган дог хьостуш верг вац иза, миска стагана сагӀа луш верг вац иза, миска стаг дӀатоьтту цо. КхозлагӀа сипат далийна: «فويل للمصلين». Уьш бу уьш ламаз тӀехь кӀадо еш берш, ламаз дӀатоьттуш берш, «الذين هم عن صلاتهم ساهون». КхозлагӀа сипат бен ца далийна, ламаз дӀатоьттуш берш аьлла. Ай, оцу хӀумано хӀун гойту? Дуьххьара бусалба стеган дог хьостуш верг, бобере дола деш верг, мискачунна сагӀа луш верг, иза везий сийлахь хилар гойту цо. И бух балийра боху ШаӀравичо, Дела реза хуьлда цунна. Вайна дуьйцуш хезна-кх дуккха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша Абу Зарр коьртехь а волуш, цхьа гӀазот чекхдаьллачу хенахь хӀонс уьш йоьхуш болуш, Абу Заррс хӀонс йоьхуш йолчу хенахь, Билал бохуш, Билал ибн Равахь бохуш волу, Хьабашера Ӏаьржа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби хилла-кх иза. Ай, дилха Ӏаьржа долуш хилла-кх иза. Абу Заррега цо шена хьо хӀокху хӀуманна тӀехь нийса ца хета аьлча, хӀай Ӏаьржачу ненан кӀант, ахь догӀур дара шен гӀалаташ, аьлла-кх Абу Заррс цуьнга. Билала оьгӀаз вахана цо аьллачунна и новкъа деана, валлахӀи, ша ахь шега аьлларг Делан Элчанега дӀадуьйцур ма ду хьуна аьлла, Делан Элча волчу вахана иза. Делан Элча волчу вахана цо и къамел дӀатоьхча, Абу Зарр хьакхайкхина, хьакхайкхинчу хенахь, иштта элира ахь цуьнга, хӀай Ӏаьржа ненан кӀант, аьлла. Цуьнан нана Ӏаьржа хиларца и сакхт хийтара хьуна цунна, и ледарло хийтара хьуна цунна, аьлла-кх цо. Элира ша иштта аьлла Абу Заррс. Пайхамар аьлла-кх цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, аьлла, إنك امرؤ فيك الجاهلية, аьлла, хьоьгахь хьайх джахӀилия, бусалба дин далале долуш долу сонта хӀуманашха, динах доцуш долу хӀуманаш долуш стаг ма ву хьо, аьлла. Абу Зарра хӀун дина тӀаккха? Билалан дог ма дохийний цо. Шен хӀара агӀо лаьтта тӀе охьайиллар боху цо. ХӀай Билал, ахь шен хӀокху бесне тӀе ког баккхалца, хӀокху лаьттара ша шен корта хьалаойур ма бац аьлла. Ойла еш, асхьабаш бу уьш, Дела реза хуьлда царна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ишкол яьккхина нах бу уьш. Шегара гӀалатло даьллий хаьа цунна, шен ледарло яьллий хаьа цунна. Тахана вай хийла бусалба стаг дог хьеша а хьоьший, цунна дог дохадар-м дуьйцур дац хьуна. Забарен цунна къинтӀера вала ала ца хӀутту-кх вай. Вай чӀогӀа кура нах ма дуй вай. Хьо санна волу бусалба стагана хьалха хьо гӀалат ваьлча, Дела, хьайна, хӀара ледарло соьгара яьлла, хӀара нийса доцург Дела соьгара, къинтӀера валалахь суна, Делан дуьхьа. Дала мукъалахь сайгара хӀара кхин ца далийта хьожур ву хьуна со аьлла, доьналла ца тоьу-кх вайгахь. Билала хӀун аьлла тӀаккха, Дела реза хуьлда цунна? АллахӀан сужуд дина йолуш йолу юьхь тӀе ког боккхур ма бацара ша цкъа а аьлла, цуьнан юьхь тӀе, хьаж тӀе бат яьккхина-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу доӀанашах цхьа доӀа ду-кх: «اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه», олуш хилла цо. Я АллахӀ Дела, бакъдерг бакъ хилар гайтахь тхуна. Цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьадазар лохьа олуш хилла-кх цо. Хьуна бакъдерг мел бакъ дуй, и гичий пайда бац хьуна, хьуна тӀаьхьаваза цунна доьналла ца тоьахь. Цундела хьайна доьналла деха деза ахь оцу бакъонна тӀаьхьаваза. «وأرنا الباطل باطلا وارزقنا عنه اجتنابه», олуш хилла-кх цо. Я АллахӀ, харцдерг харц хилар гайтахь тхуна, цунна гена довлар лохьа олуш хилла-кх. Хьуна и харцо мел харц юй хьуна билгал далахь пайда бац хьуна, хьуна цунна гена вала хьоьгахь доьналла ца тоьахь. АллахӀ Дала бакъонна тӀаьхьадазар лойла вайна. АллахӀ Дала бусалба нах безар лойла вайна. Вовшийн кӀеда-мерза хилар лойла вайна. Вовшийн сий дар лойла вайна. АллахӀ Дала кху чохь санна кханалера къематдийнахьа шен Фирдовсул АӀла олуш йолу ялсамани чохь вай сий долу элчанца цхьаьна цхьаьна тохийла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.